Viewers khan, moi yate age te khara kuri kena thaka tu hoishe koile yate store ekta te ase. Aro yate juntu taikhan hat para bana laga na kapra khan banai. Aro etu kena kuri kena ekta khuri rushi para ulai kena kapra banai. Etu moi ekta dikhai dibo. Aro moi yate thik khara kuri kena thaka tu yate stool tu 21 enaka ase. Aro moi tate ama khan ase, kina kina banai ase, aro ekta kapra banaile kiman time loi, moi etu ekbar tai khan ke detail para hudibo. Etu para viewers khan, apni khan kunba banabole mon hoise koile apni khan bi etu sai kena bi banabo paribo. Moi eta yate juntu moi laga piche te ase, moi tate jai kena tai khan ke ekbar nahudia homoi te tai khan para kapra nohoile kuntu saman khan loi kena tai khan use kuri ase, moi etu poila dikhai dibo. Dikhai di kena hi bhal para ena hudibo. Poila moi saman ekbar dikhai di ase. So guys, moi etia koa nishina etu tu Sanglo village laga ase. Aro moi tai khan para saman yate ki ki rakhi kena ase, moi ekbar enaka dikhai di ase. Hoile etu ki laga ghas ase, aro tai khan para etu nijor bhasha te ki koi, etu ekbar ena hudibo. Aro yate karai te etu jui laga moila koila khundi kena rakhi kena dikhia nishina lagi ase. Aro yate ekta jaga te bosta opor te khuri tukra ase, aro tate patta khan na ena dikhai ase. Etu cho enaka bi ekta dikhibo pari ase. Aro yate ekta enaka ahishe koile, yate juntu moikhan para Naga manu, moikhan sob manu para jana laga ekta ase. Yate tu moikhan dhan khundia laga na, enaka te tai khan etu patta tu enaka khundia bi dikhi ase. Aro yate enaka ahishe koile, yate ekta chunga ase, bamboo para bana laga na chunga ekta ase. Tai khan kina kam kuri ase, moikhan eki logo ekbar sabo. Aro dukan ase, ama khan thakibo. Aro etu khundia toh tate bamboo te hala laga dikhi ase. Etu ena bamboo te hala laga dikhi ase. Aro kapra loi ase. Ena kuri kena tate hali. Tate hali. Acha. Aro etu hoishe koile moikhan kala banai di na, etu laga type te ase. Etu rinjak halia nishina na, etu nishina bana laga dikhi ase. Aro viewers, aro yate enaka ahishe koile toh, age te dikha nishina pata loi kena etu tao para moikhan gahori bhat kata nishina kati kena yate khundi ase. Khundi kena karai te hali ase. Hali kena tate etu suta toh kala banai kena tai khan kapra toh bana laga dikhi ase. Etia koi aha nishina moi tai khan logote ahi kena ase. Aro juntu yate etia board dikhi ase. Aro yate background sound kuntu huni ase. Etu age te koa nishina etu yate specially yate Khiamniungan community khan sabse hoka toh yate Nungu te EAC post etu jaga te loi kena aji last hoi ase. Etu karne moi yate tai khan jaga jaga te etu nishina tai khan stall banai kena ase. Aro huda hudi bi kuribo. Morom para etu video tu kun sai ase? Aro kun para support nokuri kena ase? Morom para apni khan support kuri dibi. Aro last tak sai dise koile apni khan bi kiba ekta lesson tu shikibo naki koina moi ekta enaka asha kuri ase. Etia yate juntu yate madam ase, moi ekbar tai khan ke etu nishina hudi sabo. Madam, apuni moi ke time dia nimite khushi pai ase. Poila apuni laga bosti nishina ekbar koi dibi naki? Oh, chasa, pai bo ye lam cheng tiang, sang lao mi niu hui kam. Nong liu ni shi ko, lo ni chasa nong dei cha dei cha. Nong ni, apa ta lam cheng, ta jua cha. Na he, chasa ji sin yai shou, wi dao ko na yo. Chasa ji sin yai shou, wi dao ko. Nong dei li, a piu na la ko ho, piu ko. Pai bo ye, ta niu cha na, apa tiang nyo, ka nong dei ka ka shi nya. Etu paicham na? Paicham. Etu ki nijo kotha para ki koi? Lemching, lemching. Lemching koi na? Lemching, lo ho apa nong paicham chak no in ta niu cha no. Acha, acha, acha. Lo to apa nong pho lo ko ta, apa nong dei tap nui cha. Acha, acha. Etu mihin group na? Apa nong ko nong, nong dei tap nui ya. Nong tam nui kata, lo ha tham na ko nong dei chu lau ka, apa nong dei thau nui ya. Lo ho tham na ko nong dei thau kata, o lang bong na ko soi shui ko, apa nong dei ye khu na ho ko. Apa pai po ye nong a chi noi nya. Lo ko ho, a tei na ye lem cheng na nong thi ka lang bong na ko thang ka te we. O no chi ngoi ka thang ka ta, lo ho chi lau ka nong dei. Ye na ko lok lo ka chai na ko nong dei thiang e. Apa nong dei, pau chang ka, ye na ko nong dei li li ka, me te ka thiang e, ka ta. Nong dei li, ye sho na a thiu noi ka la, la ka, a ye a mo mo nong a i lo e. Chi si chi si nyai sheu, bi tau ko. Ye sho, a liang a mo mo a dei chi noi ka la, la ko ho. Lem cheng te nyi chen nong chang ko, nong dei li, apa ka thiang ka ta. Ye sho a liang a mo mo shui ko. Mi lo na he mi nyiu ni, ni si ta nong dei sei thou lo ka ki he ka shi nya. Ta cha sa sang lau mi nyiu hoi kam na no nong nek cha a cha. Cho me. So viewers, yate nijor Khiamniungan language para koise, aro apni moi akha ase ki apni etu tu apni bi buji kena thakibo. Kile mane etu juntu age te koa nishina etu khuri laga patta ase. Etu ki koi, etu Khiamniungan language para lemching koi. To tai khan koa hisab te to etu patta to loi kena singibo, singi kena etu juntu bosta opor te tokta tukra dikhi ase. Tate kauri bhat nishina katibo. Etu kata piche te etia to tate dhan khunda te tate hali kena khundibo. Etu hua piche te yate bamboo laga tukra ase, tate 7-8 days nishina tai khan etu bamboo laga under te rakhi koi. Etu rakhi kena juntu yate karai dikhise. Etu karai te hali kena etia to etu color to change kuri de. Means to kala ulai. Ena hoina tai khan etu kapra to enaka banai thakise laga etu koi ase. Viewers khan kunuba to etu nishina banabole bi mon thakibo aro kuribole bi mon thakibo, apni khan bi etu kuri lobi. Aro yate tai khan ekta koa to etu ki bosti laga ase koise koile, tai khan to etu Sanglao Handloom Group na, tate para ahise ena koi ase. Aro narukhi kena yate moi laga piche te aro bi ekta yate suta etu khan nishina ena banai kena dikhi ase. Viewers khan, moi etu bi aro bi jai kena dikhai dibo de ekbar. Apni khan moi koi aha nishina apni khan skip nokuri dibi. Aro video tu lamba tu hobole ase de, etu karne last tak sai dibi koina etu ekta ena koi di ase. Aro viewers, narukhi kena aro next laga stool te ahi kena ase. Aro etu stool tu hoise koile Anyangan village laga ena ase. Moi yate tai khan yate moi laga background te dikhi ase ki tai khan etu kapra banai ase aro kunba rushi singi ase aro kiba kibi na enaka bishi rakhi kena ase. Moi etu tai khan kinaka banai etu moi ekbar tai khan ke huda hudi kuri sabo. Viewers khan, etia koa nishina bishi interesting ekta hobole ase aro yate etia koi aha nishina tai khan etu nijor laga kotha para aro nijor laga bhasha para etu gana kuri kena bishi interest para enaka bana laga dikhi ase. Aro moi tai khan ke ekbar jai kena ki ki banai ase moi ena ekbar dikhai di ase. Time te yate juntu ghas khan etu chamra shili shili kena ena phikai kena ase. Aro under te jaise koile ena ase. Moi hisab te etu tai khan etu laga rushi loi kena bana laga ena dikhai ase. Etia tai khan nijor laga kotha para ena gana kuri kena etu nishina kam kura laga bi dikhi ase. Means to moi puja hisab te etu rushi yate kul kuri kena ase, ephale di ase na, ephale di kena aro yate para aro etu ke halia, etu nishina bi dikhi pai. Aro olop age te saishe koile, etu tai khan rushi bana laga dikhi ase. Aro yate etu nahoi kena yate kala kala dikha tu hoishe koile toh mati nishina dikhi pai ase. Aro etu moikhan jani ase, etu chunga ase yate. Poila toh hoishe koile mudu khan nishina khai thakishe. Ena laga tai khan meaning dikha laga ena lagi ase. Etu ekta ase na? Alag ase na? Viewers khan, age te koa nishina, ephale bi bosti alag ase koi, moi etia dikhabo, hoile bi poila tai khan etu kina banai ase, nohoile etu ki rushi koi tai khan. Etia koa nishina saman dikhai kena aise. Etia toh hoishe koile toh etu madam nohoile yate ama khan aro yate sister khan thakibo. Moi etu tai khan etu ki hisab te kinaka banai aro ekta kapra banabole time bi loi na noloi, aro tai khan etia kam kura homoi te ekta te mati bi rakhi kena etu nishina bi dikhai ase. Etu karne moi ekbar poila apni khan moi ke time dia nimite apni khan ke khushi pai ase. Aro yate apni khan toh ki bosti laga ase na, etu ekbar ena detail para ekbar ena koi dibo naki? Bishi thanks di ase aji moikhan yate ahi kena hutia nimite. First of all toh moikhan jungle te jai kena ena khuri alop enaka nurum thaka katibo aro etu enaka bhangi kena rusi toh ulabo. Acha. Aro enaka ulai loi kena yate hali hali kena enaka alop bishi hua piche te etu toh enaka kuri na khang te hali lobo. Acha. Enaka kuri na bosti jai kena etu aro alop mehen kuribo na, suka piche te alop mehen kuri kena enaka rakhibo. Oh, enaka rakhibo na? Enaka ena mehen kuri kuri na rakhibo aro etu mati la under te rakhi dibo. Nurum hobole dibole na. Aro alop nurum hua piche te moikhan para enaka thing te kuri kena aro etu piche te enaka bandibo, round kuribo. Acha. Etu piche te etu yate halibo na, enaka kuri kena etu yate halia piche te aro etu para yate hali dibo. Enaka ena hala piche te ulabo. Enaka ulai na, enaka ula piche te etu toh ash logo na, ash logo te dekchi te hali kena pakabo. Etu paka piche te etu thik hoise, hua piche te toh mari mari kena thulabo. Etu thula piche te rusi enaka ulai kena kapra khan enaka banabo aro bag khan na enaka banai dibo. So, etia apuni juntu etu rusi ase na? Etu rusi ki, etu nijor kotha para etu ki, ki koi? Moikhan la kotha toh eloni. Eloni koi na? Eloni. Acha, to apni khan etu ena age te mehnat kuribo lagibo. Aro yate mati bi rakhi kena ase na? Etu mati tu ki karne rakha ase? Etu rusi moikhan para kura time te moikhan la thing te na bishi bikhabole nadibo karne, nurum kuri dibole karne rakhi ase. Slip bi thakibo na? Acha. So, etu bana tu, etu juntu etia yate bag banai kena ase na? Etu banabole tu kiman time nishina lage? Etu khan sob, etu hard working, etu khan sob milai kena kiman time nishina lage ekta bag banabole? Ekta bag banabole 1 month. 1 month. Enaka tu jai jabo la. Aro etu ekta ena banaise koile etu dam tu kiman hobo? 800, 900. 800, 900. Aro etu chutu, etu tu chutu ase na? To chutu wala to 800, 900, dangor wala to 1000 bi mange. 1000 bi mange. 1000 no, dangor te to. Acha, acha. To etia koa nishina, etu sob banai kena etu nishina hoi. To yate, madam, yate apni khan, yate moi ki etia dikha to, khali etu bag, ha, etu hi banai dikhai ase. To etu para, etu hi bag hi banai na, kapra khan bi banabo paribo? Banabo paribo. Waistcoat, aro etu kapra ase na? Enaka khan bi banabo. Aro shirt, waistcoat, Ena aro poila te toh enaka laga banai loi kena leni chatol toh dangor dangor banai na ena gorom kuri dibo karne na hali kena etu uri kena bi humai thakishe poila te toh. To etu kapra toh etu 800, 800 na etu tai toh dam. Etu toh 1800 chutu te. Aro dangor thakishe koile, olop etu ke dangor thakishe koile, 2000. Aro apni khan ki bosti laga koisile? Anyangan. Aro yate apni khan aji etu laga event te kiman jon aise? Moikhan panch jon aise. Etia yate tai khan ke huda hudi kuri loise. Aro moi akha ase apni khan etu video sa khan toh etu jani thakibo koina moi enaka bhabana kuri ase. Aro narukhi kena etu laga next te stool yate tinto yate bi bishi bhal ena banai kena dikhi pai ase. Aro etu hoise koile toh ki bosti laga ase? Aro etu khan kinaka banai? Moi ekbar bhal ke etu nishina detail para enaka hudi kena apni khan ke dikhai dibo. So, apni khan age te koa nishina apni khan video skip nokuribi, skip nokuri di kena last tak sai dise koile apni khan bi bujibo koina ekta enaka apni khan ke. So guys, etia ahi kena thaka toh hoise koile toh etu toh Wondhoi bosti laga ase. Moi tai khan para enaka saman bana laga dikhi pai ase. Moi tai khan saman bana toh moi etia enaka dikhai di ase de. Yate poila yate kapra aro etu nishina rushi gol gol kurina rakhia laga enaka bi dikhi ase. Hoile bi yate poila enaka ase. Rushi toh cho etu gol kuri ase na, gol kuri ase. Etu enaka dikhi pai ase. Aro next te jaise koile etu juntu karai ase. Etu karai te hali kena tai khan etu toh hoise koile pakai ase koina dikha laga moikhan jani pai ase. Aro enaka ahi kena etu piche te kuntu yate khuri te round kurina hali ase. Etu ase. Etu hua piche te aro ek side te cho etu bi khulia laga bi dikhi ase. Moi dikhabo, apni khan bhal ke sai lobi de. Etu khan toh hoise koile bishi dukh pai kena bana laga dikhi pai ase tai khan. Ena ase. Yate sob ena bana laga dikhi ase. Aro yate tai khan gola te hali kena thaka rushi. Nohoile yate juntu hath te dhuri kena thaka etu ghas dhuri kena ase. Means tu etu laga rushi ulai kena etu kapra banai ena koa laga, nohoile ena kuri koa laga meaning ekta dikhi pai ase. Viewers, moi tai khan ke etia hudibo, aro tai khan etu kapra banabole nohoile juntu etia tai khan bag banai ase, etu khan banabole toh time bi lage na nalage, aro etu khan banai kena kiman para sell hobole pare, enaka moi tai khan ke ekbar hudi sabo. Aro bi etia koi aha nishina moi tinta stool tate jai kena enaka tai khan kapra banai kena etu nishina dikhia para moi yate juntu yate tai khan para time dise, moi khushi pai kena tai khan ke ena hudi ase. Sister, apuni moi ke time dia nimite ena khushi pai ase. Aro apni khan toh etu ki bosti laga ase na? Etu khan nohoile etu khan apni khan etia use kuri kena thaka etu khan toh ekta ekta para apuni ena koi dibo naki? Luni Wondhoi menu hoi kam no. Luni e, hian han nau thai da, sham e, ham hian han zhen nan, ka da lu nong han ka ko e. Aya ting lai. Na, mic tu de. Ena dikha, apni ini dikha. Aya ting lai nong. Nong, a khek chong khek chi sham no. Nong da than nai nong. Ndi chi chi. Ka da nong ndi chi pe chi. Nong than ka nong. Ndi the chi. Nong than ka nong. Ndi chi chi. Nong than ka nong ndi the chi. Nong than ka nong ndi the chi, ndi theng chi. Ha, nong ndi theng chi. Ka da nong ndi shu han chi. Ka da ndi la chi. Ala no. Ka da ne kong na nong ndi sha han chi. Bishi khushi paise. To apni etia juntu etia khuri dikhaise. Na, etu ghas ekta dikhai ase. Etu ki nijor kotha para etu ki koi? Sham. Sham na. Aro apni khan etu ekta kapra banabole, nohole ekta mona banabole toh kiman time lage? 1 month. 1 month na. Aro etu ekta mona aro etu khan tu kiman para bikai? 800, 900. 800, 900 na. To etu apni juntu apni eta sham koise, etu para bana laga te, etu ki to ki laga mona koi? Sham e nekong. Sham e nekong. Viewers, etu ki to ini nekong koi, common para. Yate kapra to banai kena thaka laga to nai na? Oh, bishi thank you de. Acha. Viewers khan, apni khan eta buji kena thakibo. Moi tai khan ke ena hudise aro tai khan para bishi bhal ena koi dise aro eta koa nishina etu laga kapra nohole etu laga mona khan toh aji tak bi use kuri ase aro moi laga hisab te toh etu mona nohole etu kapra khan toh bishi lasting hobole laga ekta ase. Etu karne kunba para lagise koile toh ene apni khan ephale area, especially yate Noklak par kuri kena ephale ahise koile toh sham nekong ena kobi, nohole sham laga kapra ena kobi na, tai khan para olai kena dibo de koina moi aji yate aha nam de moi etu update kuri di ase. Thank you very much. Aji etu laga event de ahi kena yate kapra bana laga nohole shawl bana laga dikhise. Etu laga video tu kun hi sai dise, apni khan ke bishi khushi pai ase. Aro bi yate norkhi kena yate ekdam rishi para bhal, bishi bhal aro sundur kurina bana laga dikhi paise. Moi tai khan ke ekbar ena hudibo, tai khan eta bana toh ki banai ase? Nohole tai khan para eta khuri laga rushi choi thaka toh, etu toh nijor kotha para ki koi? Aro etu yate khang khan bi banai kena dikhi ase. Khang khan bi ena banai kena dikha etu. Tai khan etu dam bi kiman para bikai? Etu ekbar ena hudi sabo. Poila moi tai khan para banai kena thaka, nohole tai khan eta choi thaka laga saman khan toh moi ekbar ena dikhai di ase. Ena banai ase. Moi etu ekbar ena dikhai di ase. Etu khang bana laga dikhi ase. Aro yate bamboo saishe toh hoishe koile toh round kurina sashibo aro khang laga etu niche phale hali. Aro yate khang banabole laga etu rushi toh yate ena sashe. Aro olop age te jaishe koile etu juntu yate bed rushi ase, etu bhangibo, bhangi kena tai khan ena sashibo, sashi kena yate jama kuribo, jama kuri kena etia toh khang toh ena banai ase, ena ase. So viewers, moi etia apni khan ke saman khan ena dikhai kena aise, etu tai khan para ena bana laga ase, means tai khan group nohole tai khan bosti para bana laga ase. Moi ekbar ena huda hudi kuribo. Brother, apni moi ke time dia nimite apni ke bishi khushi pai ase. Poila apni khan etu yate aji kam kuri kena thaka, etu tu ki bosti laga ase, ekbar koi dibo. Ama khan Kingbao bosti laga ase. Kingbao laga na? To apni khan yate aji yate khang banai ase na? To etu khang laga rushi, etu bamboo na alag laga ase? Etu bed laga rushi ase. Bed laga rushi na? So etu apni khan nijor laga kotha para etu bed rushi ki ki koi? Nijor kotha para koi, ama khan ai koi. Ai koi na? Aro apni khan aji yate etu nishina khang banai kena ena dikhai ase. To etu khang khan to ki khang koi? Etu khang ke koa to ama khan kotha para cha koi. Hello viewers, yate juntu moi laga piche te tai khan bosti alag alag para ahi kena dance kura laga bi dikhai ase. Aro moi parishe koile, aro tai khan time dishe koile, moi tai khan ke bi jai kena ekbar huda hudi kuribo. Etu karne apni khan ahi dibi koina etu bi ekta ena janai di ase. Aro moi age video te moi sat sat koa nishina Mini Hornbill Festival to etu hall para he ena kurina khotom hua ase. To aji to koa nishina last day ase. Aro last day hua para yate nijor laga folk dance kura time te bi over khushi para aro bishi excited thaki kena Loha laga bi dikhi ase. Sabi, moi olop age te bi jai kena public khan kina khushi kurina taikhan ase. Aro kina kurina khushi pai kena taikhan dance kuri ase na. Moi olop age te bi jai kena. So viewers, etia koa nishina yate aji last ase. Aro yate bosti sob milai kena etu nishina dance kura laga bi dikhi ase. Sabi, etu round toh bishi dangor ase. Enaka ase. Etu para sob loi kena enaka taikhan dance kura laga dikhi ase. Aji last din ase, aro yate taikhan sob ena dance kura ekbar ena dikhai di ase. Sabi? Aro yate para toh hoishe koile toh etu event te kiman jon ahishe, etu sob milai kena ena dance kura laga dikhi pai. Etu nijor laga kotha para na. Etu ke ki koi? Tupi etu ke? Topong ni. Ha? Topong ni. Topong ni. Thank you. Sabi, etia koa nishina, etu pura enaka round kuri kena ase. Aro moi age te koa nishina, etu Mini Hornbill Festival, Kauzau se Hoka toh aji last hoi ase. Aro even yate para taikhan hall loi kena enaka ase. Etu hoishe koile viewers khan, moi laga dung ase. Aji yate etu event te toh ahibole bi eku bhabana bi thaka nai. Toh yate moi laga dung, tai ke bishi khushi para ahishe, aro rasta te bi eku dukh hua nai, khua lua pura moi laga dung laga ghor te ena bohishe. So dung, apuni bi aji ena Hornbill te aha toh na, apuni bi kinaka lagise, ekbar koi dibo naki? First te bishi thanks, apni enika time dia nimite. Thank you. Aro aman bosti te etu sal 2026 te Kauzau se Hoka te yate Nuku te ahi kene iman ama khan bi enjoy kuri ase manu logot sai kene. Aro sob manu para moi laga dung logot subscribe kuri dibi aro comment kuri dibi koine etu ekta request kuri di ase. Thank you. To dung, apuni aji laga event te ekbar bi dance kurise na kura nai? Moi na dikhi kena. Ekbar bi dance kuri sa nai moi to. To dung, bishi khushi pai ase. Aro moi duijon milai kena, eki kuri kena, yate kinaka kinaka dance kuri ase na? Eki loge ek berabo naki? Thik ase. Nai? Yate norki na moi laga piche te bi manu ena bohi kena ase. Apuni etia dhuri kena thaka na? Oi, oi. Etu tate tu bishi jabo la. Bishi jai tu tate. Oi. Sir, etu ke ki koi nijor kotha para? Khaochao koi. Khaochao. To apuni tu tate pani na alag halise. Rice mill hari. Aji Khaochao se laga meaning tu hoile, ama khan sal phol kheti kuri kene, etu dhan san sob jama kura piche te, dhanyabad dibo koi kene, khushi para etu Khaochao se Hoka mane. Sir, apuni bishi busy thakile bi, aro apuni iman dukh kuri kene eta dance kuri thakise, hoile bi moi ke time dia nimite, moi apuni ke bishi khushi pai ase. Thank you. So viewers, aro yate koi aha nishina etu sob enaka ase, aro moi yate kunba thakise koile moi yate juntu eta dance kuri kena ahi ase, apuni toh ki bosti laga ase? Paso. Paso. To sir, apuni ekbar war cry na, ekbar koi dibo nai? Thank you de. Aro yate bishi jun ase. Sir, apuni bi ki bosti laga ase? Paso. Paso. Apuni bi ekbar eta koa nishina na, war cry ekbar koi sabo. Thank you de. Sir, apuni bi Paso laga na? Acha. Sir, apuni bi ekbar war cry kuri sabo naki? Thank you de, thank you. Apuni bi ki bosti laga ase, sir? Paso na? Sir, apuni bi ekbar war cry ekbar kuribo naki? Them ngap hei. Thank you de. Sir, apni bi 500 laga na? Ek bar war cry kuri sabo neki? Thank you. Viewers khan, etu khan tu etia koa nishina 500 laga ase de. Bishi bhal aru smart ase, ena sa time te. Aru tai khan nijor laga culture ki ase, etu thik thak lagai kena ase. Moi ek bar tai ke bi etu nishina war cry kuribole dibi. Apuni bi, sir, 500 laga na? Ek bar war cry kuribo de. Hey. Yate interest thaka khan tu war cry kuribole dibo moi. Aru etu etia koa nishina yate moi akha ase aru moi bhabana ase. Yate dance kuribole aha manu khan tu sob manu para etu tu thik para janibo koina ena akha kure. Sir, apuni bi ek bar ki, apuni laga naam ki ase? Chimong ase. Chimong na? Aru bosti to? Pacho. Pacho. To sir, apuni bi ek bar war cry kuri sabo neki? Pacho bhai. Thank you de. Yate bi moi laga ekta bishi bhal manu ekta. Bhal na, sir? Welcome. To apni khan yate Pacho para aha manu khan to kiman jon nishina ena ase etu event te? Ama khan sob mili kena 71 person ahise. 71 person. Dancing group to aru 60. Oh. Village council para 11. To sob milai kena 71. 60 aru 11. 11. Sir, to apni khan aji dance kurise na? To aji moi time para thura nai etu hudibole. So yate apni khan aji dance kura te pura mota khan hi dikhise. To enaka dance kura te etu maiki khan nathake naki, ek bar koi dibo. Moi khan laga Khao Chao city to hoile maiki khan nalage dance kura jaga te to. Acha, acha, acha. Aji nishina Khao Chao se koile to ami khan maiki namilabo. Aro maiki khan alag time te milabo paribo. Aro Khao Chao se hoile to ama khan Pacho khan, specially Pacho khan to hoile Khao Chao se to te to maiki khan to namilabo. Ami khan laga culture hisab te. So guys, yate ita jun tu yate Pacho laga ase, town laga na, sir? Pacho village. Oh, Pacho village laga ase. Takhan moi etu age para hudibole thaka ase. Moi laga viewers khan bi olop puzzle khai kena thakibo, nervous bi thakibo. Kile mane moi etu age te hudibole thaka ase. To pura mota hi ase, aro maiki jaga te mota ekta bi nai. Pura separate kuri kena. Sir, bishi khushi paise. Apuni bi ek bar war cry kuri saibo naki? Okay. Thank you de, sir. Thank you. Aru apni laga naam tu ki ase na, sir? Thangpong. Thangpong na? Oh. Apni ek bar war cry kuri sabi naki na? Norki kena age te koa nishina moi yate ladies khan na log kuri kena ase. Moi etu khan ke ki bosti laga ase aro takhan para ki lagai kena ase etu moi ek bar ena hudibo. Aro moi age te koa nishina takhan gana kura time te toh moi ahibole para nai. Kile mane moi aha time te etu takhan already gana toh khotom hoi kena thakise. Etu karne takhan obost aha toh moi etya log kurise. Toh moi ek bar takhan ke ena hudi sabo dei. Bishi interest hobole ase aro bishi bhal ekta hobole ase. Kile mane etya age te koa nishina aji moikhan Khao Chao Se Hoka Mini Hornbill Festival toh aji last ase. Toh moi yate takhan ke bi kinaka takhan ena dance kura time te takhan ke bi interest hoise na hua nai, etu khan takhan la experience moi ena ek bar hudibole ase. Viewers, apna morom para age te koa nishina video te skip nokuri dibi aro bhal para sai dile apni khan ke bishi khushi pabo koina moi ekta ena akha dangor kuri kena aro akha dangor thaki kena apni khan ke ena request kuri ase. So moi yate bishi jun ena uthi kena ase, moi ek bar ena hudi sabo. Madam, yate moi aha time te apni ena bohi thaka toh bishi khushi paise. Toh yate ena sabole bishi bhal, ena dress hali kena ena boha toh ki bosti laga ase? Ek bar ena koi dibo naki, madam? Aman bosti toh hoile etu Noklak range la ase, etu TRPO la nam para ahi kena ase de, moikhan maiki khan toh etu culture etu khan gana kuribole la toh Noklak range la ase. So, apni khan yate etia aji etu event te aha toh kiman jon nishina ase? Aman yate 70, 70 nishina ase. 70 nishina. To aji apni khan yate etu ground te na nijor laga traditional yate dance kuribole ahe. To etu ground te kiman bar nishina apni khan ena dance kurise? Etu dui bar, tin bar nishina toh hoi ase hua toh. Hoi na? Na gana kura toh. Bishi, bishi khushi paise de. Aro moi yate juntu yate sister ekta ase, moi tai ke bi hudibo. Moi yate ekta didi kobi, nohoile aunty, nohoile ena ase, moi ekbar ena hudibo. So, etia yate iman bishi ena boa toh Noklak laga hoise na. So, apni laga naam ki ase? Ekbar short para koi dibo. Amar naam Chuweng. Chuweng na? Aro aji apni khan yate ena gana kurise. To khotom hoise to na? To etu ki laga meaning para apni khan gana kura laga thakise? Moi khan toh etu gana toh khao chao se hoka etu ase. Toh ketia maiki khan gana kuribo, etu time te moi khan toh mala lagai aro hair pin lagai, eneka kure. Toh etu khan naam toh hoile moi khan gana kura time te etu moi khan kotha te koi dibo, etu ke peklak koi naam toh. Heklak. Peklak. Peklak. Aro etu ekta ase lakcham koi. Lakcham na? Aro etu ekta ase yaplak. Yaplak. Aro colour alag ase, hoile bi yate ekta ase, etu bishi dam laga ase, moi khan laga toh na. Etu toh hoile lakpem koi. Lakpem na? Moi khan ketia gana kuribo aro maiki khan para etu hair pin lagai. Aro etu red colour eneka lagai. Etu khan sob lagai kena moi khan dance kuri thake maiki khan. To, etia aji laga event te aro aji laga yate occasion te enaka saise koile apni khan maiki aro mota toh alag alag ase. Means to mota khan thaka te maiki khan ekta bi nai. Aro apni khan yate pura maiki ase na aji. Apni khan etia yate madam para koa nishina 60, 70 koise. Tate ekta bi mota nai. To etu toh ekbar etu kile nai, etu ekbar koi dibo naki? Etu moi khan gana kura time te, etu poila toh hoile mota khan he poila alag na eneka dance kure. Aru maiki khan bi eneka alag kuri kena khushi pai kena dance kure. To ketia last phale program toh khotom hoi jabo, sob mili kena mota maiki sob mili kena dance kuri kena khotom kuri de. Aro last question ekta, apni khan moi jua kali dikha hisab te apni khan gana kura toh kiba gong gong so gong gong so koi thakise na. Etu laga toh ekbar moi khali moi enaka aha time khali etu hunise de. Khali etu laga ekbar meaning koi dibo naki? Etu gana toh hoile moi khan gana kura toh na, Singau Palao ase. Singau Palao etu ekta surai nam ase. Hoile bi etu surai toh hoile bishi ekta important nishina surai ekta ase. Etu tai hala kuri aro etu nam dhori kena moi khan etu puja time te moto toh pakai kena ase na nai. Aro kunuba para kobo, "Etu moto toh pakai kena ase, hoile bi mitha nai," eneka koi. Hoile bi puja time te poila toh hoile moto khai kena dance kuri thakise. Etu te he moi khan etu nam loi kena kotha kure. Thank you. Apni bishi dance kuri kena dukh pai kena thakibo. Hoile bi specially aji time dia nimite khushi paise. Bishi khushi paise de, apni khan sob ke de. Thank you de.